Ya, kita sekarang mau pulang teman-teman. Sampai jumpa Chicasso Beach Club. Halo guys, kembali lagi channel Desdargo. Gimana kabar kalian? Semoga kabar kalian tetap baik-baik saja ya. Di video sebelumnya gue menceritakan perjalanan dari Chicasso Beach Club menuju ke arah Cidaun. Perjalanan yang singkat itu sekitar 80 kilo, dihiasi dengan kanan kiri pemandangan yang luar biasa indah. Tapi di video kali ini gue mau menceritakan perjalanan kita dari Cidaun menuju ke arah Jakarta. Perjalanan ditempuh kurang lebih 240 km, cukup lumayan dan ditempuh dengan waktu sekitar kurang lebih 8 jam karena kita banyak berhenti dan kehujanan. Tapi bagi kalian yang belum subscribe, subscribe dulu channel ini biar kalian tidak ketinggalan konten-konten berikutnya dari Desdargo. Bagi kalian yang sudah subscribe, please give me a like and share video kali ini supaya gue semakin semangat bikin videonya. Oke, lanjut guys. Berapa seliter tuh? Tanya dulu. Tadi gue cepen sih. Di tempat gini juga? Iya. Pertama. Gue juga kali ya. Isi aja, gue tadi isi 2 liter doang. Iya dah. Ada. Tanya dulu berapa. Deh. Tadi gue dewasa ya. Nih. Tadi di warung bocah ya. Bocah. Iya, kita nyamperin sini. Iya, siap-siap lah. Tenang saja, saudara-saudara. Iya, nggak ada orang, santai aja. Awan hitamnya menyeramkan. Aku mulai takut. Gue bocor dong kalau gue kemah. Awas. Wih, ini apa? Ini apa? Enak lah kalau kayak ini doang. Naik terus. Wow. Oh iya bisa. Oh bisa. Iya, gue ngeri lu mental. Ekstrim juga, curam juga nih. Tapi karena dapat momentum, asik. Ambil kiri, kanan, tipis di kiri. Ambil kanan aja, ngapain lu kiri lah. Iya, lumayan ya. Kira-kira namanya tepi mana nih? Coba Mas, jalan apa Mas? Ada ininya nggak? Di Cidaun. Oh.
Oh gitu. Warna hijau. Oh gitu. Kali ya. Ya udah, berhenti. GoPro-nya mati. Mati udah mau habis. Aduh. Wih. Es lu. Tapi ini mulus banget, Bray. Damn, ini keren sih. Iya, pasti. Asik banget ini. Kosong, brother. Wih, itu enak banget sih. Edan kosongnya. Kanan dulu. Kosong. Apa tuh? Gunung Gunung Pabiasan. Ya. Ya, ini kita udah sampai di tempat namanya kalau tidak salah adalah Kelok 1000 gitu ya. Jadi tempatnya ini tuh berkelok-kelok kayak gini dengan jalanan yang cukup sempit. Belokannya cukup tajam, jadi kita harus ekstra hati-hati teman-teman. Tapi tempatnya luar biasa indah sih. Kalau lewat sini harus dipastikan rem berfungsi dengan sangat baik ya, karena ini turunan terus belokan, terus jalannya cukup sempit gitu loh. Kalau hujan mungkin agak licin gitu, tapi viewnya goks banget ya. Kita lanjut lagi. Kita tebing hijau. Ya, kita sudah sampai di tebing hijau nih teman-teman ya. Kenapa disebut tebing hijau? Karena material berwarna hijau itu sebenarnya adalah kawat baja teman-teman, yang berwarna hijau yang berfungsi untuk menahan longsor. Kawat baja itu berfungsi menahan material bebatuan dari tebing seandainya terjadi longsor. Tapi pemandangannya atau jadinya malah jadi keren ya, karena jadi bisa jadi apa namanya objek foto-foto gitu. Iya. Kalau rata deh, dia foto lah. Bisa nggak mas? Belum. Ya udah. Ayo, turun nih. Ini ya, aman kok. Iya kabut sih, tapi juga awan hitam. Yoi, tujuan apa namanya? Nggak tahu deh. Nggak ada di sini. Curug aja kata namanya, curug. Curug. Keren sih. Bisa kayak buat mandi gitu juga tuh. Ada cahaya biru langitnya. Cakep. Aduh.
Aman terus, aman terus. Cipratan air lu sampai ke gue loh. Aja berarti. Itu boleh banget. Cuma kalau Iya bener. Goks. motornya ini kan sampai pikir-pikir banget kan. Iyalah. Sama. Ya kan? Iya. Tapi nggak ada jalannya itu, Ik. Iya kan? Jalan apa sih susah ya. Gokil. Ih, langsung panas. Benar nih. Duh. Kocok deh, Di sini kocok. kering ya? Kayaknya udah duluan ya? Udah duluan. Iya, yang pertama ini. Jalanannya. Yo, waduh ayam, ayam. Jalanannya berasyap. Yo, Pakai terus speed aja panjang. Iya. mana? Waduh, nah aman ini mah. Ada ancang-ancang. Iya, dan jalannya aspalnya enak, gripnya dapet. Udah. Oh iya bener. Kayak 30 Beuh, keren banget. Keren banget. Seik. Kegilaan apa ya? Ini jalur mobil juga berarti ya? Kalau misalnya ini keren juga sih. Asik nih. Kayak 30-40 kilo masih gini terus ya? Wih, nggak apa-apa lah. Ngeliat pemandangan gini sih kayaknya nggak kerasa. Asik. Sih nggak kerasa. Masih gerimis dikit juga langsung masuk. Itu curugnya lele banyak banget loh. Yang kiri ya? Iya. Itu atas juga. Oh iya. Ini bukan 1000 kelok kali, 1000 curug. Iya. Kayak sodong, kayak celetuh juga gitu kan. Ntar dulu, tungguin. Berhenti dulu ya. Nanti jadi mau nyalokin di depan ya. Iya ya. Iya gimana cara lewatnya nih? Ke kanan bisa. Bisa. Widih. Gue ikutan nih berhenti ya depannya. Iya. Bisa. Betul. Ya teman. Ada nih yang gitu. Masih Bang. Bangkang masih udah. Pembangkang. Pembangkang. Buklutuk. Berhenti bentar, mau nerbangin drone nggak bisa. Ya udah, nanti pas makan aja lah. Sabar, tenang ya, tenang. Dan view-nya kayak gini ya, ampun. Iya, dia buka kan, tes. Pak, tolong buka pintu depan, Pak. Asik. Yuk. Belum nyala. Oh, nggak masuk juga dia. Pencet sekali, bilang. Pencet sekali itu Mas. Nggak kedengeran. Pencet sekali. Backline-nya terus gitu. Tes. Tes. Belum bunyi. Nah, ada. Ah, Pokoknya gitu ya Mas, kalau ada hilang pencet sekali. Kalau kita bertiga hilang berarti matiin, nyalain lagi pencet sekali. Dia kenapa ya gitu ya? Nggak ngerti sih, slip masuk mat slip tuh ya. Mungkin. hehehe, jangan. Ini ada tuh melihat. Iya 3 weh. Sampai bawa situ gue. Gila, box. Cuman harus kemari sih. Kalau punya waktu. Yo. Jahat. Jahatnya.
Oh itu paling ujung sana. Itu anak yang paling kecil tuh di atas tuh. Ya, hati-hati. Gokil, kayak mini Bali gitu. Box. Oh iya. Tapi kita kayaknya enggak cuma ngelewatin gitu doang, kayak jembatan. Iya, kayak jembatan. Bahaya. Dan kayak gitu lewat itu jalan sendiri. Jembatan, iya. Kita minggir banget berarti bro. Iya. Iya, keren banget ini. Keren juga. Jangan, Bray. Bahaya ini. Kembali lagi bersama hujan, ya nggak? Kita udah sampai nih di perkebunan di kebun teh ya, perkebunan teh. Kalau nggak salah di Ranca Bali. Sayang banget nggak bisa lihat kebun teh dengan cuaca yang bagus. Kalau misalnya cuaca bagus ini dengan view drone atau dengan view GoPro itu luar biasa sih pasti. Kita kehujanan kalau nggak salah ini sebentar sih, cuman setengah jam kalau nggak salah ya. Setengah jam kita udah ngelewatin jalur perkebunan teh yang lumayan bagus gitu teman-teman. Sebenarnya kita udah prediksi sebelumnya, karena biasanya kalau kita jalan bertiga pasti hujan. Ya, dan sebelumnya udah ada awan hitam, jadi kita memang ngelihat ini pasti hujan gitu. Jalanan cukup sepi dan kita nggak bisa kencang-kencang ya karena memang hujan. Jadi yang penting kita selamat sampai dengan tujuan gitu. Oh iya, kabut juga mulai turun nih teman-teman. Jadi di beberapa spot kabut-kabut itu udah mulai turun.
membuat kesan gloomy-nya dapet banget. Tapi ya itu sayangnya kita nggak bisa nikmatin perkebunan teh ini dengan cuaca yang cerah. Nah, di sini hujan udah mulai reda, udah mulai hanya gerimis gitu ya. Tapi tetap masih kita pakai jas hujan dan kita mikir tanggung lah gitu, karena nggak perlu lepas jas hujan, takutnya di depan lagi hujan lagi kayak gitu. Di sini baterai GoPro gua habis gitu ya, dan nggak sempet untuk ganti karena posisi baterainya ada di si dekepik sini gitu. Tapi ya cukup menyenangkan sebenarnya, walaupun kita nggak bisa menikmati cuaca yang cerah di perkebunan teh ini. Perjalanan arah balik ini sungguh banyak momen gitu ya. Dari jalanan yang super sepi, jalanan perbukitan, persawahan, kelak-kelok, dan sekarang perkebunan teh. Dari panas, mendung, gerimis, dan hujan lebat. Di tiap touring selalu ada cerita yang tidak terduga, teman-teman. Tapi seperti yang sudah-sudah, pengalaman kali ini jadi salah satu pengalaman touring yang berkesan buat gue. Oke, kita lanjut lagi videonya. Iya. Nyampenya sedapnya. Squatnya kalau nggak kuat ya udah. Anjing. Udah kasih anget deh. Iya. Jangan tekan ya. Ya. Yuk. Ya. Wih. Hati-hati, Bray. Enak banget naiknya. Aduh. Orang naik expat bagungnya naik banget. Sombong angke. Jadi dari sini kita langsung pulang aja. Iya. Ya kalau ada yang lapar tinggal cari warung aja paling. Iya. Sepanjang jalan pulang aja. Oh, aduh, cabut. Pilihannya sih sekarang tinggal Jomblo sama Purwakarta itu doang kayaknya. Kecuali mau Cicak. Gua ngerasa kalau Jonggol kalau malam gimana ya? Ya bukan spooky, gelap aja ya. Lobang. Jakarta aja lah, jangan lah. Iya. Tapi bebas kalau mau, kita kan bertiga ini. Nah, tadi sih kalau gue hitung di Maps cepet ya, Jomblo ya. Kalau hitung di Maps sih kita sampai situ sekitar 2,5 jam sampai mau masuk Jomblo itu, daripada orang dari Cianjur mau masuk Jomblo. Jadi kalau 2,5 jam 3 jam nih masuk situ jam 7 kali. Jam 7 malam. Jam 7 perjalanan sampai Kopis mungkin agak sekitar berapa? 2 jam 3 jam kali ya. Iya. Ya 9 ya sampai situ. Bebas kalau Purwakarta. Purwakarta ya biasa aja sih. Biasa aja. Biasa aja. 7,5 jam, lebih lama ya. Bebas. Iya.
Iya. Ya udah, hajar, sikat. Tinggal bisa di itu, tangkan dengan. Pas Bray, ada ngabers sampai kanan lo. Yeay, Motor satu jaketnya serasi, matching. siap, Parlo. apal banget ada tikungan. Iya. Mobil sirip kosong, ada situ motor. Baik. Itu motor kosong, dia udah kosong lama. Ya, sabar. Ada motor satu. Semua ada hikmahnya. Ya, Selama di mobil, selama diambil, udah masuk. masuk. Ciwidey Valley Resort Hot Spring. Nah ini permandian air panas. Bener kan? Semalam aja. Dengar panas. Iya weh, kopi hitam putih. Pemandangan sononya buset, jualan view ini. Ya bisa. Saya manusia. Oh iya. Awas, ngaber. Pakai beat, beat to the game. Oh iya. Iya, barang semua aja bisa kok. Gua nyangkut, anjir. Ya. Mama. Iya. Oh, di depan ada pakpol. Padat banget nih bertiga. Nah, ini yang kedua, kemacetan yang kedua. Iya. Ini amazing. Gila, tiap sore begini sih. Pura-pura pincang anaknya. Ya udah begini aja. Ya, gue udah selesai istirahat di salah satu minimarket ya di sekitaran Padalarang. Kita sebelumnya udah kena hujan tapi hanya gerimis. Sekarang kita on the way langsung arah Jakarta lewat Jonggol. Nah di Jonggol itu nanti baru akan real adventure banget karena jalanannya kayak gitu, terus keadaan gelap dan ya tahu sendirilah ya kalau gelap itu apa. Ya itu aja sih, kita lanjut lagi teman-teman ya. Wah, hampir di kiri. Nah, di sini kita belok kanan mengarah ke Jonggol. Kalau lurus itu ke arah Cianjur.
terminal Cianjur dan bisa juga lewat Puncak. Nah, tapi kita ke kanan karena bisa menghemat waktu gitu. Tapi ternyata ya memang akhirnya kita salah sih. Maksudnya lebih baik melewat jalan yang lebih proper sih. Karena ini jalan hancur banget. Nanti kita lihat aja deh. Udah gelap, hancur. Ya, nih kayak gini. Posisinya gelap ini masih mending ya, masih ada sinar gitu ya. Tapi nanti di depan kita benar-benar full gelap ya, dan hanya mengandalkan lampu dari motor. Kayak gitu teman-teman. Sebenarnya nggak direkomendasiin buat lewat sini di malam hari karena selain jalannya jelek, sepi, terus ya gelap gitu ya. Lebih baik kalau ada rute atau opsi lain, lebih baik cari jalan yang lain. Kayak gitu. Oke, lanjut. Bukan itu tadi, Bre. Itu, Bre. Wow. Off-road anjir. Situ tanah. Gimana? Edan jalanannya. Wih. Sarangga terdengar jelas. Banget gelapnya. Asik. Lewat ini mah gampang banget. Kayak tanggal yang kanan. Ini aja kan nih. Iya, aja kan. Dengan. Mana? Nganan ya? Sampai bingung. Hah? Seumur? Ya teman-teman, gitu aja video part keempat touring daripada Cikaso. Gue udah capek banget hari ini. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share video kali ini. Sampai jumpa di video-video berikutnya di The Zutar. Oke, bye-bye. Gue mau balik, capek. Bye-bye. Thank you guys sudah nonton sampai akhir video ya. Bye-bye.